Ko e kole ke u hūfanga muʻa ʻi he talamalu ʻo e fonua, kae ʻumaʻā e ngaahi tala fakatapu kotoa pē, fakatapu atu pē mei heni. Talangata ʻe au fai ki tuʻa mamaʻo kae ʻatā e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai homou polokalama ko ia Fafangu ʻo Saione, ʻa ia ʻoku ʻoatu ʻi he uike kotoa pē. Kiate kimoutolu ʻoku ʻi heni foki pea mo Faifekau Salesi Vaka pea mei Senē ʻAositelēlia ke ma fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia ki he uike ni. ʻI he taimi tatau pē ʻoku ou fakatauange pē kāinga ʻoku ongo lelei atu pē ʻetau polokalama kiate kimoutolu, pea pehē feituʻu ke lava fanongoa mai ʻetau polokalama ʻoku ʻoatu ʻa e talitali lelei mo e talitali loto fiefia kiate kimoutolu hono kotoa pē ʻetau kau fakataha ʻi he ʻaho ni. ʻI he taimi tatau pē ʻoku ou loto ke talitali lelei ʻa e Faifekau ki Senē ʻAositelēlia, mālō ʻetau maʻu ʻa e pongipongi ni Faifekau ʻi ʻAositelēlia na, ka ko e hoʻatā heni, mālō e ngāue lahi pē mei hena, mou fēfē hake he toʻu momoko fuoloa ko eni ʻoku tau fononga mai ai ʻi ʻAositelēlia mo Nuʻusila ni Faifekau, fēfē hake fāmili, pea mo e ngāue ʻoku fakahoko mei hena. ʻIo, mālō ʻaupito Solo ʻa e maʻu faingamālie pea ʻoku tau fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo mo hono Laumālie, makatuʻunga heʻetau aʻusia e pongipongi fakakoloa ʻo e pongipongi ni. Ko e fonua Solo ʻoku fetōʻaki ʻaupito pē ka ʻoku tō loloto pē ʻa e momoko, neongo ʻene fetāfeaki ʻo māfana, momoko, māfana, momoko, ka ʻoku mahino pē ko ʻene aʻu pē ki he momoko, ko e tataha pē ʻa e hui ia ki he tikilī -2, 3, pea ʻalu hake ʻo 5 mo 7. ʻA ia ʻoku tuʻu ia he tuʻunga ʻo e momoko, fuʻu kei nofonofo pē ʻi he momoko. Pea ko ʻene aʻu pē ko ē ke hū mai ha kiʻi ʻaho ʻoku māfana, mau ʻalu hake ko e ʻaho māfana ʻaupito ia kapau te mau aʻu ki he 18 mo e 19. Pea ʻi he uike ʻaho ʻe ua mei he uike kuo ʻosi mo e uike ni, ne mau aʻu ai ki he 20 mo e 21. ʻA ia ʻoku mahino leva ʻoku fetōʻaki ʻa e ʻea ʻi he poʻuli pea mo e ʻaho, ka ʻoku mahino pē ʻoku ʻikai ko ha kiʻi tō siʻisiʻi ka ko ʻene tataha pē tau ki he mainasi, tataha ki ʻolunga ʻo aʻu ki he 18, ki he 20, pe ko e 19, pe ko e 17, ʻo kau ia ʻi he māfana ʻaupito ʻa e ʻea ʻi homau fonua ni. Ko e fāmili ʻoku nau lelei pē, pea ʻoku kiʻi hokohoko ʻemau birthday, puka ʻe he ngaahi fāmili ʻemau ʻalu holo, ka ʻoku sai pē koeʻuhi he ko e ʻuhinga ai ʻa e kiʻi fetōʻaki ʻa ʻeku polokalama malanga koeʻuhi ko e fakaafe ʻa e ngaahi fāmili ʻo ʻikai ke nau meimei ke hangē ko e anga maheni ke teu ha fuʻu kātoanga, pea fai pē ʻi he siasi, pea fai meʻa. Ko homau siasi ni ʻoku mau kiʻi polokalama ange lahilahi, polokalama mavahe mei falelotu, ʻo polokalama holo ʻave ki he ngaahi hōtele, ʻave ki he ngaahi fale totongi, kae nofo tokolahi. ʻO nau ō ʻo teu ai ʻenau ngaahi faiʻaho, pea ʻoku makatuʻunga ai ʻa e ʻikai ke lava ke maʻu kakato ʻa e foʻi taimi ki he polokalama ke mau nofo maʻu ʻi falelotu. Ka koeʻuhi foki Solo ko e vīsone pē ia, ko hono toʻo e kolosi pea hū ki tuʻa ʻo ʻalu mo ia ki hala puleʻanga. ʻA ia ko hala puleʻanga, ko e tatau ia e māketi, ko e tatau ia e pilīsone, ko e tatau ia ʻo e matātahi, ko e tatau ia e ngaahi hōtele, ko e kolosi, ko e tangata lotu he ʻaho ni lahilahi. Fakasiʻisiʻi e malangaʻi e folofola, kae lahilahi hono ngāueʻi e folofola. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou tuʻu pē ʻi he taulama ʻo e vīsone ke ʻoua naʻa mamaʻo ʻa e fakakaukau ke mau pitenga ʻo polokalama tuʻu maʻu ʻi he siasi ʻi falelotu. Kae lahilahi ʻi he ngaahi taʻu ʻe tolu kuo hili, naʻa ku lele kakato e polokalama Sāpate malanga, Sāpate malanga, mei Sānuali ki Tīsema. Ko ʻene aʻu mai ko ē ki he taʻu ni, ʻoku ʻi ai ʻa e kiʻi liliu ia ʻo lahilahi ʻemau mavahe mei he falelotu, ka ko e polokalama fakalaumālie pē, ko e faiʻaho, ko e hā fua ʻenau fanga kiʻi meʻa ʻoku fai, ʻoku nau fiefia kinautolu ke puka atu ke ō ki he. kolo ko ē, ʻalu ki he feituʻu ko ē, ʻalu ki he matātahi ko ē. Pea ʻoku mahuʻinga ia kiate au ke u tuʻu au ʻo muimui ʻia nautolu. He ko e fiemaʻu ia ʻa e sipi. Pea ko e tuʻu he taimi ni, ʻoku pehē e tuʻunga ʻoku ʻi ai e fāmili, ko e Sāpate ko eni ʻoku mau teuteu ki he feituʻu, ʻa ia ko e vahaʻa ia ʻo Queensland, pea mo Senē, ʻoku mau ʻi ai ʻi he ʻapi nofoʻanga totongi, ʻa ia ʻoku loki fitu ke kātoa ki ai e fāmili ʻo fai ai e foʻi faiʻaho, ko e birthday ʻe ua, ko e kiʻi taʻahine taʻu 2, pea mo ʻene tamai, ʻoku na ʻaho taha pea ʻoku fai kakato ʻena polokalama ki ai ʻena faiʻaho. Ko e anga e moʻui ʻa e fāmili, ka ʻoku kiʻi update siʻisiʻi pē ke ta foki update ʻo e nofoʻanga Solo ʻoku ta ʻunuʻunu atu eni ki he meʻa mālie lahi fakaʻuliʻulia. Pea ko hono mālie, he naʻa ta polokalama fakamuimui he uike kuo ʻosi, he uike atu, pea ʻikai he uike kuo ʻosi. Naʻa ku fakahoko atu ai ʻa e foʻi ʻīmeili naʻe hū fakavavevave mai, naʻe toki hū mai ia he 4:30 efiafi, ʻa eni ko ē, ʻo ʻikai ke nau tali ʻa e mahuʻinga, ʻo e tala mahuʻinga ko ē ʻa e builder ko ē ʻa mautolu. Pea naʻe ʻikai ke nau tali. ʻI he taimi pē tatau pē, pea toe fakafoki atu e ʻīmeili, ʻoku ʻikai ke mau hanga ʻo tali. Solo, ko e tuʻu he taimi ni, ko e foʻi komipiuta eni, ʻoku ʻalu ʻeku fakakaukau ki heʻeku vīsone he 1985. Fakafuofua Solo, ko e fekau ko eni naʻe ʻomi he 1985. Ko ia eni tā ko e ʻuhinga ia, naʻa ku toki fakatotolo ʻo ʻilo ko e ʻuhinga ia ʻo e foʻi fetakai ko eni ʻa mautolu ʻi he puleʻanga. Sai, foʻi vīsone te kau foki ki ai ke fakamatalaʻi. Ko e foʻi vīsone ʻoku ou mamata, ʻoku ou tuʻu mo ha fuʻu polofaile. ʻOku ou tuʻu ʻo ʻefi ʻi he loto pangikē. Pea ko e foʻi komipiuta ko ē, naʻa ku ʻalu atu ai ko e foʻi komipiuta ʻoku 10. Komipiuta ʻuluaki kalokalo, ʻikai ke lea mai ko e kalokalo pē ua, kalokalo tolu, kalokalo fā, kalokalo nima, kalokalo fitu, kalokalo valu, kalokalo hiva, naʻe toki tali ai ʻo kamokamo ʻa e tangata ke tali. Pea ko e ʻuhinga ia ʻe Solo, naʻe ʻikai ke u fakahā ai e vīsone. Kau tuku ko hono ʻuhinga kau ngāueʻi e vīsone. He ʻoku ʻikai ko e vīsone ke u hanga au ʻo hualela. Pe te u fakamatala koeʻuhi he ʻi ai e kakai ʻoku ʻikai ke fai e tui tatau mo kinautolu. Ka ko e meʻa kotoa pē ʻoku fakahinohino, ʻoku ou tuku lotoʻi kae tuku ke u ngāueʻi e foʻi vīsone, he ko ʻene maʻu pē ʻoku moʻoni, pea mahino leva tā ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. Manatuʻi ʻoku ou faʻa ngāueʻaki e kupuʻi lea ko ia, ko e luelue pē ʻa mautolu ke hā mai e finangalo ʻo e ʻOtua. Sai. Ko e tuʻu ko ē he uike ni, ʻosi pē foʻi fetohiʻaki ko ia, ko e tuʻu ko ē taimi ni. Naʻe fakataha ʻi heʻemau lāunga fakamuimui, ʻa ia ko e ʻosi eni e foʻi step ʻe nima ʻemau kaka ai mo e decline, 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 decline. Mau aʻu hake eni ki he fika fitu, fika fitu. Mau aʻu hake eni ki he fika fitu, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku hoko ai. Koeʻuhi, ko ʻemau ʻikai pē, ʻalu e lāunga mautolu ke hoko mai. Ko ʻene ʻikai pē, decline pē, ʻalu mautolu, kaka mautolu ki he step hoko, kaka mautolu ki he step. Ko e step ko eni ʻoku mau ʻi ai he taimi ni ko e fika fitu ia. Hū mai leva e fika fitu, ʻo nau ʻi heʻemau lāunga ko ē ki ai, ʻo maʻu ʻa e mata vaivai ai. Ko e mata vaivai, ko e tokotaha ʻoku ʻi he timi ko ia ʻa e insiua, ʻa ia ʻoku ʻi ai e fekaukauʻaki. Nau ʻosi ʻilo lelei ʻe nautolu ʻa e hisitōlia kotoa kotoa ʻo e polofaile ko ē ʻo ʻemau feinga. Pea ko ʻene ʻalu hake pē ko ʻene ʻalu hake pē tokotaha, hanga ʻe nautolu ʻo tala ki ai decline, decline, decline. Mau aʻu hake ko eni ki he fika fitu, ʻI he lāunga ko eni naʻa ku toki fakamatala he uike kuo ʻosi. Naʻa nau hanga ʻo toʻo ʻa e tangata ko ia pule. Naʻa nau hanga toʻo kae fetongi ki he pule foʻou. Hū mai e pule foʻou ko ia ʻo ne hanga ʻo final check. Pea ne hanga ʻo sivi kotoa ʻa e ʻū fetuʻutaki ko ē ʻi he taʻu eni, lele eni e taʻu fā. ʻO ne sivi ai ʻo ʻilo e meʻa ko eni Solo, ʻoku ʻi ai e matavaivai ʻa e inisiua. ʻUluaki ʻenau matavaivai. Ko e ngaahi telefoni kotoa pē ʻoku ʻalu atu kehe hono tali. Tali ʻa e inisiua, ʻoku ʻikai ke follow up ʻe he tali telefoni ko ē, ʻa e tali telefoni ko ē. Koeʻuhi kae lava e faile ke luelue ʻi he sitepu ko ē ke maʻu e fakamaau totonu. Taha ia foʻi fehālaaki kuo maʻu. Sai. Ko e taimi ko ē naʻa nau decline mai ai fakamuimui, ko eni ko e he uike kuo ʻosi naʻe fai ai kiʻi longolongo ʻa. Naʻa mau hū leva ki he tuʻunga ko eni ʻo ʻeke ki he inisiua, ke nau hanga ʻo fakafoki mai kātoa, kātoa, ʻa e polo faile ko ē, ʻo e ʻapi ko ē, ʻo homau kiʻi palepale, pea ʻomai kātoa, kātoa ʻa e ʻū meili ʻanautolu, ʻīmeili ʻanautolu, ʻomi kotoa mo e ʻū fetuʻutaki fakatelefoni. Ko e foʻi taimi ia ko ē naʻe mo e hū hake ʻo nau ʻilo ai ko ē ʻo fetongi e pule. ʻA ia ko ʻenau fetongi e pule ʻaki e ʻuhinga ko eni. Koeʻuhi ke tāmateʻi ʻaki ʻa e foʻi taʻu ko eni ʻe meimei tolu, ʻosi e tolu lele eni e fā. Ke tāmateʻi ʻaki e foʻi hisitōlia ko ia. Sai. Ko e mau aʻu ko ē ki he tuʻunga ko ē ʻo e ʻaho ni. ʻI he uike kuo ʻosi pē Falaite. Naʻe telefoni hangatonu mai pule foʻou kiate kimautolu. ʻO ne fakahā mai meʻa ko eni. Fēfē ke mau tali ʻa e price ko ena ko ē ʻa hoʻomou builder. Kuo mau approve atu ʻa e 99,000. Ka tau ngata ai, pea tau withdraw ai. Ua, te mau totongi fakafoki atu kia kimoutolu ʻa e escalation kotoa pē ʻo e invoice naʻe totonu ke totongi kia kimoutolu, ka naʻe ʻikai ke maau ʻemau totongi. ʻO fakalahi top up ʻaki ia ʻa e paʻanga ʻe 28,000. Ki he 99,000. Solo, ko hono fakamāʻopoʻopo, naʻe ʻikai ke mau tali. ʻIkai ke mau tali e 99,000, ko hono ʻuhinga he naʻa mau fiemaʻu mo ʻemau builder ke ʻoatu ʻi hono taimi totonu. ʻOsi ko ia, decline mai ʻe nautolu. Pea ʻosi ko ia, pea ko ʻene tuʻu ko ē, hū hake pule foʻou, ko e lea eni e pule foʻou ki he timi ko ē, ʻa ia ko nautolu ia, ko e foʻi step ko ia Solo, pea kaka ai ki he apartment. Manatuʻi ʻa e tafaʻaki faka-insure ko ē, ʻo e lāunga kotoa pē ʻoku fai e taʻefakafiemālie, ʻa e tafaʻaki ʻa e apartment, ko e tafaʻaki ko ia, ko ia te nau fai, fainolo ʻa e case kotoa pē ʻi heʻenau tuʻutuʻuni pea ka taʻefiemālie fale hopo leva. ʻA ia ko e mau tuʻu ko eni toe foʻi step ʻe ua, pea mau kaka ki ai. Ko e mau kaka ko eni, ko e mālie eni Solo, ʻikai ke mau tali e foʻi, naʻa mau feinga atu, feinga atu, feinga atu mo e decline, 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 decline. Sai, aʻu ko ē ki he taimi ni, ʻeke atu ʻe mautolu, fakafoki kātoa, kātoa mai profile kotoa ʻetau fetuʻutaki. Talu pea mei he 2020. 20, 20, 21, 22, 23. Sai, ko e foʻi tuʻu ko ē he taimi ni, ko e foʻi tuʻutuʻuni ko ē ʻa e pule naʻa ne pehē, mou tau totongi e foʻi paʻanga he ka tau ka hū ki fale hopo. ʻA ia, case, ko e case lahi eni ia, ka tau ka hū ki fale hopo. Pea ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke mau tali ai ʻa e foʻi toe foʻi fokotuʻu ko ē, ke fakafoki kotoa mai e ʻū paʻanga ko ē, ʻikai. He ʻoku ʻikai ko e mau fiemaʻu e paʻanga. Ko e fiemaʻu, ko ʻeku fiemaʻu ke ʻomai e moʻoni. Kapau ʻe ʻomi ange pē moʻoni ʻa e ko e tola ʻe taha, ka ko e moʻoni ia. Ko e meʻa, ko ia, ko e Tohi Tapu ia. Pea ko e tuʻunga ia ʻoku mau ʻi ai he taimi ni Solo, ko e meʻa mālie te, mahalo ʻa eni ʻoku ou tala atu, ko e luelue ko eni, ʻe aʻu ki he tuʻunga, pe ko hai, ʻe win ʻi he tuʻunga ko eni, ka ʻoku sai pē ke ta update pē ʻi heʻeta polokalama ʻe Solo. Ko e tuʻunga pē ia ʻo e kiʻi update ko eni, pea ko e tuʻunga ʻoku mau ʻi ai he taimi ni. ʻIkai ke mau tali, nau toki ʻoho mai ke ʻomai e ʻū mahuʻinga, ʻikai ke mau tali. Ko hono ʻuhinga, he naʻa mau feinga atu ʻi he taimi, pea ko e tuʻu he taimi ni, ko e fakamāʻopoʻopo lēkooti mai, fakafoki mai ʻemau polofaile, ko hono ʻuhinga, kae lava leva ke mau sio ai ki he tuʻunga ʻe hoko atu ai. Solo, ko e kiʻi update pē ia mei Palepale, pea ʻoku ou fakamālō atu, kau fakafoki ā. Mālō ʻaupito, Faifekau. ʻOku ou tui ko e update mālie ʻaupito eni, ko e tuʻunga mālie ʻaupito eni kuo tau aʻu ki ai ʻi he feinga ko ē naʻe fai. Pea ko kinautolu ko ē ʻoku nau muimui he polokalama, ʻoku ta update he polokalama kotoa pē ʻoku ta fakahoko. ʻA e anga, ʻa e founga ngāue, pea neongo ʻene lōloa, taʻu eni, ʻoku eni ki he taʻu ʻe fā. Neongo ʻene lōloa kae hangē ko e lau ko e meʻa, ka te tau aʻu pē ki ai. Neongo ʻene kiʻi fuoloa kae aʻu pē ki ai, pea ko eni kuo ofi ʻaupito ʻi he tuʻunga ko ē he taimi ni. Faifekau, ko e tuʻunga ko eni ko e konga ʻuluaki te ta hoko atu ki ai. Ko e ʻuhinga foki he ʻoku kei lahi ʻaupito ʻete fanongo pea mei Tonga, neongo kuo ʻikai ke toe lele ha Fale Alea ia. Ka ʻoku lahi ʻaupito ʻete fanongo ʻa e kei fai hono tālangaʻi ʻi he tuʻunga ko ia ʻo e puleʻanga fakatuʻi, fakakonisitūtone. Pea mo e hono talanoaʻi pē ʻoku ʻi fē ʻa e temokalati ʻi heʻene tuʻu ko ia, puleʻanga fakatuʻi fakakonisitūtone. ʻOku ʻi ai pē foki e ngaahi puleʻanga ia. Kuo ʻosi mahino pē kinautolu ia ko e puleʻanga fakatemokalati, hangē ko e ʻoku ui ko e republic, hangē ko Fisi, ko ʻAmelika. ʻOku ʻosi mahino pē nautolu ia ko e puleʻanga fakalepapulika, fakatemokalati. Tautolu ʻi Tonga naʻa tau liliu he 2010. Naʻe ʻikai ke mahino ia pe ʻoku ʻi fē ʻa e temokalati. Neongo ko e ngaahi fakakaukau ia naʻe fai hono teke ʻe he niʻihi, pea naʻe ngaʻunu ki ai, hangē ngaʻunu ki ai ʻa e liliu. Ka naʻe ʻikai ke lava ia ke fakakau ke tau pehē, puleʻanga fakatuʻi, fakakonisitūtone, fakatemokalati. Ke fai mo mahino ʻoku, ko fē feituʻu ʻoku tuʻu ai ʻa e temokalati ʻi he puleʻanga fakatuʻi fakakonisitūtone, pea ko e ʻuhinga ia ʻe taha ʻoku tau lele ngaahi tālanga he ʻaho ni, ko hono tālangaʻi ʻa e tuʻu ko ia. Ka ʻoku ou fie ʻoatu pē au kia koe, ko e ʻuhinga ʻoku ou ʻiloʻi pē te ta talanoa he konga ua ʻi he mahuʻinga ko ia e konisitūtone. Ka ko e ʻoatu e konga ʻuluaki, ke vakai ange mei he tafaʻaki ko ē e folofola, ki he ngaahi puleʻanga fakatuʻi, pe naʻe tuʻu ʻi fē temokalati ʻi he ngaahi puleʻanga ʻoku talanoa ki ai e folofola, fakahoa ki heʻetau puleʻanga ko ē ʻi Tonga. Mālō Faifekau. ʻIo, mālō ʻaupito ʻe Solo, pea ko e fehuʻi mahuʻinga lahi, pea ko e fehuʻi mamafa, pea ko e fehuʻi ʻoku ʻi ai ʻa e totonu ʻa e tokotaha kotoa pē ke ʻomi ke tau lukuluku fakakaukau. Koeʻuhi he ʻoku tau tauʻatāina ke takitaha ʻomai ʻene view pea mo ʻene fakakaukau ki he ʻuhinga ʻo e fehuʻi. He ko e fehuʻi loloto ʻaupito, ʻaupito e fehuʻi ko eni. He naʻe kamata pē moveuveu ia pea mo e temokalati naʻe kamataʻi pē ia ʻe he Tohi Tapu. Pea ʻoku moʻoni pē folofola ia. Ko e kamataʻanga, ko e ʻOtua, pea te tau fakaʻosi pē mo e ʻOtua. Pea ko ʻetau aʻu pē ki he foʻi maama ko ia, ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau kamata mo e ʻOtua, pea tau fakaʻosi mo e ʻOtua, ʻoku totonu ke tau kiʻi tuʻu ʻo fakakaukau, naʻa ʻoku moʻoni ʻa e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa e Tohi Tapu. Sai, ko ʻene tuʻu ko ia ʻe Solo ʻa e temokalati. ʻOku ou fakaʻamu au, kapau naʻe lava ke mahinoʻi ʻe he Kalisitiane ʻa e mahuʻinga loloto ʻo e temokalati, ko e foʻi fakakaukau fakatemokalati, ko e haʻu ia pe ko e pehē, ko e tupu pea mei he Uēsite, ko e haʻu pea mei Kalisi. Ka ke fakatokangaʻi pē ʻa e tuʻunga ʻo Kalisi mo e tuʻunga e Tohi Tapu. Te ke lava leva fakafaikehekeheʻi mei ai, pe ko e meʻa kotoa pē naʻe kamata ʻe Kalisi, pe ko e meʻa kotoa pē naʻe kamata ʻe he Tohi Tapu mei he ʻOtua. He ko e meʻa kotoa pē, manatuʻi Solo, ko e kakai ʻIsileli, Ko e fuʻu fonua muli ʻa ē ʻoku nau ō ʻo nofoʻi. ʻA ē ʻoku fai ai e tau he ʻaho ni. He ʻoku nau tauʻi he ʻaho ni ʻa e kelekele. Ko e fuʻu kelekele ia ʻa e kau Filisitia ʻa Kēnani. Pea ko ʻenau tau he ʻaho ni ko e tauʻi e kelekele ko ia. Ka koeʻuhi ko e kelekele naʻe toki hū atu pē ʻa e fakahinohino pea mo e fakakaukau ʻa e ʻOtua ke ui ha, ke fokotuʻu puleʻanga ʻi māmani, ʻo ne fili ai ʻa ʻIsileli ke hoko ko hono puleʻanga. Pea ko e ʻuhinga ia e foʻi kovinānite ko ia ʻo ʻIsileli mo e ʻOtua, he ko e puleʻanga ia naʻe kamata ai e fokotuʻu puleʻanga ʻa e ʻOtua ʻi māmani. Ka, ko e fakaʻamu ko ē ke mahino, ko e palopalema ia e puleʻanga fakatuʻi naʻe kamata pē ia mei he kamataʻanga, pea ʻe ʻosi pē ʻa māmani ia, pea mo e palopalema ko ia. Naʻe makatuʻunga ai e fakakaukau ko ē ki he tafaʻaki ʻo e pule fakatemokalati. He ko e pule fakatemokalati ʻoku mahino pē ʻa hono kaveinga, ko e pule ʻa e kakai maʻa e kakai ʻi he kakai. ʻA ia ko e hangē hano toʻo e mafai pea mei he tuʻi ʻo ʻave ki he kakai. Ka, ko e makeheʻanga ʻo Tonga mo ʻIsileli, he naʻe puke, naʻe fakahinohino ʻe he ʻOtua ia fakavīsone, pea naʻe fakahinohino fakamaʻu fakahā, ko Tonga ʻe tuʻu maʻu ʻa Tonga ia ʻi māmani ʻi he puleʻanga fakatuʻi, ko hono ʻuhinga he ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo pick up, pe fili ʻe he ʻOtua ʻa ʻIsileli pea mo Tonga, ko e taipe kinaua ia ʻo hono puleʻanga. He ko e puleʻanga ʻo hēvani pē taha ʻoku pule ai e ʻOtua maʻa hono kakai. Pea ʻe taʻengata ia, ʻoku tuʻu ia taʻengata ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻa e kingdom of God. Ko e toe puleʻanga kotoa pē ʻe fokotuʻu, kuo ʻunu ʻa māmani ia ki he tui fakauēsite. Ke lava ke pule e kakai, ke puleʻi he kakai. Ko e palopalema eni Solo, kuo ʻosi tala fakavīsone, pea ko hono mahuʻinga ʻe ke ikuna pē ʻa e ʻOtua ia. ʻOku ʻikai ko ʻeku pehē atu ke ikuna ʻa e tafaʻaki ko ē ʻa e puleʻanga fakatuʻi. Pea ʻoku ʻikai ke u pehē atu au ko e ikuna e tafaʻaki ʻa e tuʻi, tapu mo e tuʻi. ʻE ke ikuna pē ʻOtua ia. He ko hono puleʻanga pe ko e kingdom of God, ko e ʻOtua tokotaha pē ʻoku pule. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻāngelo ʻe hoko hake ai, pe ko haʻane sekelitali pe hoko hake ai ko ha palēmia. ʻIkai, ko e puleʻanga fakatuʻi, ko e tatau ia ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Sai, ko hai leva ʻoku pule, ko e foʻi tokoua pē ia ʻoku pule he puleʻanga ʻo e kingdom of God. Ko e ʻOtua pē ʻoku pule, pea mo ʻene palōfita. Naʻa ta ʻosi polokalama ai Solo, naʻa ku fakamatala ai e vīsone ko ē, naʻe ʻomai kiate au ʻi he 1997, ʻa e pehē ʻe he vīsone, he meʻa ko Tonga, ko e puleʻanga ia, ko e tuʻi mo hono palōfita. Ko e longoaʻa ko ē Tonga he ʻikai ʻosi Solo. Pea ko e ʻuhinga ʻene taʻeʻosi he ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai ha palōfita mei he Tohi Tapu fakafolofola ke maʻu fekau mei he ʻOtua ke ʻave ki he tuʻi. Pea ko e taʻutu ko ē ʻa e tuʻi ʻi he taloni. Heʻikai ke toe fakaongo palēmia ia. Heʻikai toe fakaongoongo fakataha tokoni ia. Heʻikai toe fakaongoongo ia ki ha toe paati. Ko e taʻutu ʻa e tuʻi, ko e fakaongoongo ki heʻene talafekau ko e palōfita. Ka ke fakatokangaʻi e palopalema kuo ʻosi lī ki tuʻa ʻe he kau Kalisitiane ʻi Tonga ʻa e palōfita tala ko e palōfita ko e meʻa fakafuakava motuʻa. Solo, ko e foʻi tōnounou lahi ia ʻa e kau ako Tohi Tapu. Ko e foʻi tōnounou lahi ia ʻa e Kalisitiane. Ke ne pehē kuo ngata e tuʻunga fakapalōfita. Kapau leva ʻoku te tafoki ki ai. Kapau leva ʻoku ngata e tuʻunga fakapalōfita, ko hai ʻe fakahoko fekau ki he toʻu tangata, mo e toʻu tangata, mo e toʻu tangata? Ko e kuonga eni e Laumālie Māʻoniʻoni naʻa ta ʻosi lave ki ai. ʻA e kuonga ko eni. Solo naʻe ʻi ai hoʻo manatu ki heʻeta polokalama ʻe taha naʻa ku tala atu ʻe hū ʻa e kuonga e Laumālie, kuo ta hanga fakaʻatā e Laumālie ke hū ki Fale Alea. Pea, kuo pau ke fakamaʻa ia, ʻe aʻu ki he kuonga ʻikai toe ʻi ai ha ivi ia kau polisi. ʻIkai kuo ke fakamoʻoni ki heʻeta foʻi polokalama ko ia. ʻIkai toe ʻi ai ha ivi ia kau polisi he taimi ni ki he palopalema. Ko e hā hono ʻuhinga, he kuo tau feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko e tangata kotoa pē ia kuo ʻosi fai fakamaau e ʻOtua ia ai. Pea ko e monūʻia ia ha tangata ʻoku fakaongo ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e mala ia ha tangata ʻoku ʻikai ke fakaongo ki he Laumālie Māʻoniʻoni. He ko hono kuonga ʻoʻona eni. ʻE fai fakamaau e ʻOtua he meʻa kotoa pē. Pea ʻikai ngata ai Solo, ko e puleʻanga fakatuʻi ʻoku mahino pē ia, naʻe ō fakataha pē ʻa e Tohi Tapu ia mo e temokalati. He ko e temokalati ko hono ʻomai, pe ko e ʻōseni ia ʻoku huʻa mai ʻi he taimi, ʻi taimi. Pea ko ʻene huʻa mai ko ē ʻi taimi, heʻikai tatau ʻa e 1910 mo e 2010. Heʻikai tatau e 2010 mo e 3010. ʻOku huʻa mai ʻa ʻōseni ko e sivilaise ia. Pea ko e meʻa ia naʻa ta toutou kalanga ai ki he fuʻu veʻeteka ʻo taimi. Heʻikai ha toʻu tangata te ne lava taʻofi e veʻeteka ʻo taimi. He hanga he veʻeteka ʻo taimi ʻo laiki e tokotaha ko ia. Pea te ne hanga veuki, laiki ʻa e fonua mo e puleʻanga. Pea naʻa mo māmani he ʻaho ni. Kapau te ke fakatokangaʻi ki he ngaahi niusi mo e ngaahi ongoongo ʻo fakamāmani lahi ʻo e ʻaho ni. ʻOku tau luelue atu tautolu he fuʻu ʻōseni ko ia. ʻO e taʻe ke ʻi ai ha ʻamanaki. Ko e kau lotu pē. Ko hoʻo piki pē ki he lotu. Pea ʻoku mahino leva e maama ʻo e hala fononga ʻoku ke fou ai. Kae kehe, ko e talanoa ngali fuʻu lōloa, ʻeku talanoa ki he tafaʻaki ko ia, ka ko e mahuʻinga ʻo e puleʻanga fakatuʻi ʻoku ʻi ai, ko e puleʻanga fakatuʻi ʻoku ta talanoa taua he polokalama fakatohitapu. Ka koeʻuhi ko e hū mai ko ē e temokalati ia, naʻe temokalati pē Tohi Tapu ia. Pea naʻe temokalati pē ʻa ʻIsileli ia. Pea naʻe temokalati pē, pea naʻe temokalati pē ʻa Tonga. Naʻe ʻikai ke toki temokalati ʻa Tonga ʻia Tupou Nima. Ko e hū mai e temokalati naʻe ʻomi ia he kau misinale. He ko ʻenau haʻu ko ē e kau misinale, manatuʻi naʻa ta ʻosi hanga ʻo unu e ngaahi pou kotoa e konisitūtone ʻo lele ai foʻi, meimei taʻu kakato ʻeta lele ai. ʻI he ʻofa, ʻi he faitotonu, he melino, he tauʻatāina. Kātoa, kātoa e ngaahi pou ko ia e konisitūtone. Ko ia eni ʻoku kei vale lau ai pē, vale lau ai pē, longoaʻa ai pē, ʻi he talanoa he lao, Solo. Naʻe ʻi ai ʻeta polokalama naʻa hanga ʻo fakahoko atu ai ʻa e foʻi fehuʻi ʻa e tufunga lao naʻa ne pehē, Sīsū, ko e foʻi ʻū lao kātoa ko eni ko fē foʻi lao mahuʻinga taha? He kuo lahi e lao, pea kuo fetuiaki e lao, pea ʻoku ʻikai ke mau kei ʻilo. Lao ko ē ke tuku, fai ia ʻe mautolu. Lao ko ē ke tuku, ke fai, tuku ia ʻe mautolu. Pea tō ai e folofola ʻa Sīsū, fanongo mai ʻa ʻIsileli. Ko Sihova, ko ho ʻOtua, ko e ʻOtua pē taha ia. Fai ki ai hoʻo ʻofa ʻaki ʻa e kotoa ʻo ho loto, ho ʻatamai, ho ivi, ho laumālie. Toenga kātoa e lao. ʻOku ʻi ai e fuʻu loli tamu ʻoku lele holo he hala, pikiapu e ngaahi kalamu veve mo e felihaʻa e fonua. Faʻo e kotoa kotoa ai. He ko e moʻoni ia ko ia, ko e foʻi moʻoni pē ia naʻe hū mai mo Sīsū. Ko e foʻi temokalati ia naʻe hū mai mo Sīsū. Tala mai ʻe Sīsū ko ʻeku haʻu ke fakakakato e lao. Pea ko e foʻi lao ko ē naʻe haʻu ʻa Sīsū ʻo fakakakato. ʻIkai ke toe tohi makatohi, ʻikai ke toe tongi ki hotau loto, pea ʻikai ke tau toe kai ʻo hangē ko e folofola ʻa Sīsū, ko hoku sino, mou toʻo ena kai, ko e mā ʻo e moʻui taʻengata. Ko hoku taʻataʻa ena, mou inu. Ka kuo ʻomi e lao ko ē, ko e lao ko ia, ko Sīsū. Pea ko Sīsū ko ia, ʻa ē ʻoku toutou kaila atu ai e fakalelei lotu. Tau tali ʻa Sīsū, born again, born again, born again. Koeʻuhi kae maama e hala fononga mo e anga ʻeta, pea te tau lava leva nofo melino, nofo fekoekoeʻi, fefakaʻapaʻapaʻaki, taha pē. Ke hū mai ʻa Sīsū mo ʻene temokalati. Ko Sīsū e temokalati. Ko Sīsū e temokalati ko ē ʻa Tonga. ʻOku ʻikai ko e konisitūtone mo e lao. Te ta toki talanoa ai he ta konga hono ua. Solo, mau fuʻu lōloa ʻeku malanga ka u fakafoki atu. Mālō ʻaupito Faifekau. ʻOku ou tui mahalo ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakamatala ko ē ʻoku ke fakahoko he konga ʻuluaki ko ia ʻeta polokalama. Ka ta hoko atu muʻa ki he konga hono ua ko ia ʻeta polokalama, ko e ʻuhinga ia ʻoku ou tui ʻe toe mahino lelei ange ai ʻa e konga ko ia ʻoku ta talanoa he konisitūtone. Ko e kaveinga, ko e konisitūtone, ko e faitotonu mo e ʻofa ki he ʻOtua. Te u tuku atu ia kiate koe Faifekau, ke ta hoko atu ai e konga hono ua. Mālō Solo, koeʻuhi ka ta hoko atu ʻeta konga hono ua ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni, pea ʻoku ou fakamanatu atu pē ʻa e mahuʻinga ʻo e konisitūtone pea ko e faitotonu. Konisitūtone ia, peesi ʻuluaki ki he peesi fakaʻosi, ko e ngaahi kupu ko ē ʻoku lau ʻo vete faka, ʻoku nau hanga vete fakaʻanalaiso ko ē ʻi loto he kakano e tohi lao, pe ko e tohi ʻo e konisitūtone, ʻoku ko hono uho mo hono tefito pē ko e ʻofa. Pea ʻoku talatalanoa ʻi he tohi ʻa e poto ko ia ko Solomone, Palōvepi vahe 21 veesi 1 ki he 3. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē Solo ke u hanga lauʻi koeʻuhi kae maama ai ʻeta fononga ʻi he foʻi tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. ʻA ia ko e 21 ʻo e tohi Palōvepi, vahe 21, pea ko e veesi 1 ki he veesi hono 4. Veesi hono 3. Ko e koto vaitaki ʻa e loto ʻo e tuʻi ʻe ala ki ai ʻa Sihova. ʻOku ne fakatafe ki he meʻa kotoa ʻoku ne finangalo ki ai. Fakatokangaʻi ange Solo. Vaitaki ʻa e loto ʻo e tuʻi ʻe ala ki ai ʻa Sihova. Natula e vai ke tafe mei ʻolunga. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha vai ʻi māmani ʻe tafe mei he māʻulalo ki ʻolunga. Vaitaki ʻe tafe ʻa e loto ʻo e tuʻi. Ko e tuʻi, ko e māʻolunga ia e fonua. ʻE ala ki ai ʻa Sihova. ʻOku ne fakatafe ki he meʻa kotoa pē ʻoku ne finangalo ki ai. Ko e anga ena e natula e vai. ʻOku puleʻi e vai, pea mei he anga ʻo ʻene tafe, ko e lēvolo ko ē ʻo e māʻolunga ʻo tafe ai. ʻE pule pē taki ʻa e vai he potu, ko e kumi e māʻulalo taha. Ko e kumi pē he vai e māʻulalo taha ʻo toki ʻalu ʻo tānaki ki ai. Pea ʻikai ngata ai, ko e ʻalunga kotoa ʻo e tangata ʻoku totonu ki he vakai ʻaʻana. Tala mai ko hotau ʻulungaanga fakaetangata, ʻoku takitaha kumi ʻene totonu. ʻA eni pē Solo ʻoku fai ai e longoaʻa mo e kehe. ʻA eni ko ʻetau pāhia ke meʻa tatau, moʻoni te ke tokonaki ko e longoaʻa pē he kaveinga tatau. ʻIkai ke lava ke tau toe fai ha meʻa kehe, ko e kehe pē ʻi he konisitūtone. Ka ko ena, ko e tuʻutuʻuni eni ʻa e Tohi Tapu. Ko e ʻalunga kotoa pē ʻo e tangata ʻoku totonu ʻi he vakai ʻaʻana, ka ʻoku hanga ʻe Sihova fua ʻa e ngaahi loto. ʻIkai ke te tokanga mai ʻa Sihova ē ko e hā ho ʻulungaanga ʻoku fai mo fai mo fai mo fai. Ko e hā e meʻa ʻoku ke fai. Meʻa tauʻatāina ia ʻaʻau. ʻOsi ʻoatu ʻa e choice ia ko ia kia koe. Ke ke fili ki he lelei mo e kovi, ki he mate mo e moʻui, ki he monūʻia mo e malaʻia. ʻOsi ʻoatu ʻe he ʻOtua. Ko e mafai ko ia ʻoku ʻiate koe ia. Ka ke fakatokangaʻi e foʻi veesi Solo. Ko e ʻalunga kotoa pē ʻo e tangata ʻoku totonu ʻi he vakai ʻaʻana. Tangata ko ē ʻoku ne pehē ʻo ʻoku ou haohaoa au, ʻoku ou faitotonu au. Ko hono ʻuhinga, fakatokangaʻi, tala mai, ka ʻoku hanga ʻe Sihova ʻo fua ʻa e loto ko ia. Sai pē ia, fai pē ko ho loto, pehē pē ko e moʻoni ena ʻoku ke tuʻu ai, tuʻu maʻu ai. Pe ko e hā pē, pe ʻoku ke ngaʻeke, pe ʻoku ke heke holo, pe ko e hā. Ko e hā e meʻa ʻoku ke fai, ka ke manatu. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ke fai, ʻOku ʻi ai e fuʻu meʻafua ia ʻa e ʻOtua. Ko e fehuʻi mei he folofola ʻo e polokalama ʻaho ni. ʻOku ke ʻilo e meʻafua ʻa e ʻOtua? ʻOku totonu ke tali he Kalisitiane ko fē meʻafua ʻa e ʻOtua. ʻOku lave ki ai e tohi Ngāue ʻa Paula, ʻi he vahe 17, pea ko e veesi ʻoku ne pehē, ʻoku ʻauʻau totonu ʻa e meʻafua ko ia, pea ko hotau fua ʻoku fai kia Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuhinga e pekia, ko e ʻuhinga e ʻaloʻi, ʻa e ʻuhinga e pekia, ko e ʻuhinga e toetuʻu. Ko hono ʻuhinga, ko e ke ʻomi e meʻafua ʻa e ʻOtua, ke fua ʻaki kitautolu mo māmani. Fua e fāmili, fua e siasi, fua ʻa e lotu, fua e ako, meʻa kotoa pē, ʻoku fua kitautolu ʻaki ʻa e totonu. Manatuʻi ʻeta kaveinga, ko e faitotonu, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua naʻa ne foaki mai ʻa Sīsū Kalaisi. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai hono ʻAlo, ko e meʻafua, ke fua ʻaki e loto, ʻo kamata pē mei he haʻa tuʻi, ʻo aʻu ki he māʻulalo taha. Ko e veesi ia, ko e faitotonu mo e fakakonisitūtone, ʻoku lelei hake ia kia Sihova ʻi he fai feilaulau. Ko e ngataʻanga ia ʻo e foʻi veesi ka ta foki ki heʻeta tēpile fakalaumālie ʻaho ni. Ko e fokotuʻu atu ʻa e ngaahi hingoa ʻo e ngaahi haʻa tuʻi naʻe fakaeʻa mei heʻenau moʻui ʻa e ngaahi fakamatala ʻoku hā heʻeta tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. Palōvepi vahe 21 veesi 1 ki he 3, ʻoku ʻi ai e haʻa tuʻi lalahi ai ʻe tolu. ʻA ē ʻoku pehē he veesi, heʻeta veesi huluhulu. Ko e koto vaitaki ʻo e loto ʻo ha tuʻi. ʻE ala kia Sihova. Pea ko e haʻa tuʻi ena ʻe tolu kuo ta toʻo mai naʻe ala Sihova kia nautolu. ʻUluaki, ko Solomone. Lolotonga kole ʻe Solomone e poto, lolotonga foaki ʻe he ʻOtua e poto kia Solomone, poto fakamaau, poto tauhi kakai, ʻosi ko ia ʻoange mo e koloa, fakalahi ʻaki e ngaahi tāpuaki kia Solomone. Talangataʻa Solomone. Pea ko e ʻuhinga pē ia ʻa e foʻi tohi ʻa Palōvepi vahe 21. Ko e fai ʻa e tohi ʻe Solomone kia Solomone. Ko ʻene fakatomala, ko ʻene ʻilo ʻene talangataʻa. ʻA ia, ko e talangataʻa ʻa Solomone, he naʻe ʻoange ʻa e fekau ko ia kiate ia. Ko Solomone, ko e poto lahi ia. Pea naʻe folofola ki ai ʻa Sihova ke ʻoua te ne mali muli ʻo ʻuhinga ki he kau Senitaile. Solo, ko e palopalema ko eni ʻoku ʻefihia ai. Ko e kau Kalisitiane, ʻoku ʻosi ʻotomētiki pē ʻenau maʻu ʻe nautolu ʻa e faʻahinga fakahaohaoa ko ia, ko ʻenau mali, ʻoku mahuʻinga ke mali Kalisitiane mo e Kalisitiane. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke mali, ʻe aʻu pē ki heʻetau ʻulungaanga fakafonua, ʻa e mahuʻinga ʻo e femaliʻaki pē ʻa e Tonga pea mo e Tonga. Taimi pē ʻoku tau mali muli ai fakatokangaʻi, ʻoku ʻi ai e ngaahi momoko fakafāmili ʻoku hoko, ko e makatuʻunga he mali muli. Pea ʻikai ngata ai, pea ʻoku ʻikai ke u tukuakiʻi ʻe au ʻa e kau muli, ka ko hono ʻuhinga, ko e lao ʻa Sihova ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo maluʻi kitautolu. Pea ʻikai ngata ai, ko e ʻuhinga, ko e foʻi talangataʻa eni ko ē mo e foʻi pauʻu ʻa Solomone. ʻOsi pē hono fakahā he ʻOtua ki ai, heʻikai te ke mali muli, kumi pē haʻo mali ʻi he fonua ʻo hoʻo fanga kui. Ko e meʻa pē naʻe hoko naʻe mali ʻa Solomone ia mo e fefine muli mei Saitoni. Ko e taha ia meʻa naʻe houhau ai e ʻOtua. Pea ko e taha ia e palopalema. Ko e taha ia e palopalema ʻo e taimi ʻoku puleʻanga fakatuʻi ai ʻa e fonua. Ko hono palopalema ia. Ko hono ʻuhinga, ko e ʻikai ke talangofua, manavahē ʻOtua, fakaongoongo ki he ʻOtua, ke taki ʻe he ʻOtua ʻa e tuʻi. Pea ko e palopalema ia, ko ia naʻe moʻua ai ʻa Solomone. Ko e talangataʻa ko ē ʻa Kingi Solomone, naʻa ne hanga ia ʻo ʻikai ngata ʻi heʻene mali muli, ka naʻe taʻofi ʻe he ʻOtua. Ka naʻa ne toe makatuʻunga ʻene mali muli, lahi ange taimi ʻene feohi mo e muli, lahi ange taimi naʻe fakaongoongo ai ki he muli, lahi ange ʻene taimi naʻa ne ngāueʻi ai ʻe ia e fonua ʻi he finangalo ʻo hono uaifi, ʻo ʻikai ko e tuʻi, naʻa ne langa ai e fuʻu ʻesi feilaulau ʻo e ngaahi ʻotua ʻaitoli mei Saitoni. Ko e meʻa ko ē naʻe hoko, naʻe hoko leva ʻa e fuʻu ʻesi feilaulau ko eni ʻo iku punou mo lotu ki ai ʻa Solomone. Ko e houhau lahi ia ʻa e ʻOtua, ko ʻene maumauʻi ʻa e foʻi tuʻutuʻuni ko ia naʻe ʻoatu kiate ia. Fakatokangaʻi ange Solo, ko e faitotonu mo e fakakonisitūtone ʻoku lelei lahi ange ia kia Sihova ʻi he fai feilaulau. Foʻi veesi ko ia, ko e ʻuhinga ia ki he tuʻi ko ia ko Saula. Ko e ʻuhinga ia ki he tuʻi ko ē ko Saula. Fakatokangaʻi ko e tuʻi ʻe tolu ka toʻo mai he ʻaho ni. Ko Kingi Solomone, ko Kingi Saula, pea mo Kingi Nepukanesa. Pea ko Saula eni mo ʻene foʻi pauʻu. Te ta hopo atu ki ai. Ta hoko atu ki he pauʻu naʻe fai ʻe he tuʻi ko eni ko Saula. Ko Kingi Saula naʻa ne talangataʻa ki he fekau ʻa e ʻOtua, ʻi heʻene fakaʻauha kotoa. Tuʻutuʻuni e ʻOtua ke ne fakaʻauha kotoa ʻa e kau ʻAmaleki. ʻA e tangata, mo e fefine, mo e fānau, fakaʻauha mo e fakamonumanu, fakaʻauha pea mo e meʻa moʻui kotoa pē. Naʻe talangataʻa leva Saula, ʻi heʻene fakaʻofoʻofaʻia he sino ʻo e pulu mo e ʻasi, pea ne hanga ia ʻo ʻunu e ngaahi pulu sino lelei fakahaofi ʻe ia. Ko e ʻuhinga ʻene kaveinga naʻa ne fakahaofi ai, ke fai ʻaki ʻene feilaulau kia Sihova. ʻO ʻikai ke ne ʻilo, ko ʻene feilaulau atu ki he ʻOtua, ʻoku ne tokaʻafioʻi, ko ʻene ʻalu ange mo e angahala, fakahūhū ange angahala, ke ʻave, ke fai ʻaki ʻene feilaulau moihū ki he ʻOtua. Houhau lahi e ʻOtua. Manatuʻi naʻe ʻi ai e polokalama naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo sivi. ʻO sivi ʻa e foʻi mala ko eni naʻe tō ʻi ʻIsileli. ʻO ne maʻu ki he hako ko eni. Fakaʻauha kotoa kotoa mo hono hako. Koeʻuhi, ko ʻene hanga fakahaofi e fanga pulu, mo e fanga sipi. Sino lelei, ko hono ʻuhinga. Ke fakahaofi, ke fai ʻaki ʻene feilaulau kia Sihova. Ko e ʻuhinga ia e foʻi veesi. Fakatokangaʻi ange foʻi veesi. Fakatokangaʻi ange foʻi veesi ko ena ko ē ʻoku hā ʻi he lēsoni ʻoku ta lēsoni ai. Koeʻuhi ko e faitotonu mo e fakakonisitūtone. ʻOku lelei lahi hake ia kia Sihova ʻi he fai ʻo e feilaulau. Tala mai ko e feinga ko ē ʻa Kingi Saula ko ē, ke fai feilaulau ʻaki ʻa ʻene foʻi talangataʻa ki he ʻOtua, ke ne hanga ʻo fakahaofi e fanga pulu sino lelei, mo e fanga ʻasi sino lelei, sipi sino lelei, koeʻuhi ke fai ʻaki ʻene feilaulau. Tohi leva ʻe Solomone ia ʻi he veesi 3 he lēsoni ʻa taua he ʻaho ni. Ko e faitotonu mo e fakakonisitūtone. ʻOku lelei lahi hake ia kia Sihova ʻi he fai ʻo e feilaulau. Naʻe ʻikai tokanga Solomone ʻa e ʻOtua ia ki he sino lelei ʻa e pulu mo e ʻasi. Naʻe tokanga mai e ʻOtua ia ki heʻene talangofua. He ko e feilaulau ki he ʻOtua ko e talangofua. ʻOku ʻikai ko e feilaulau ʻaki ʻa e monumanu. Pea ko e meʻa ia naʻe houhau lahi ai ʻa e ʻOtua. Sai, ko Kingi Saula ena. Ko e tuʻi ena ʻo ʻIsileli. Ko e fuofua tuʻi ena. ʻOsi pē kau fakamaau, hoko mai Samiuela, ʻoku hoko mai pē ko Samiuela, ui ai ʻe Samiuela ke kamata e puleʻanga fakatuʻi ʻi ʻIsileli. Sio ko e toki kamata ia e puleʻanga fakatuʻi ʻia Saula. ʻO kamata ʻe Saula, kamata fakataha pē ʻe Saula mo ʻene fuʻu foʻi pango, mo ʻene fuʻu foʻi angahala, mo ʻene fuʻu foʻi talangataʻa. Hā e meʻa naʻe hoko? Toʻo mokomoko pē taloni ʻo ʻave kia Tēvita. Toʻo mokomoko. Naʻe ʻikai toʻo mate. Naʻe toʻo moʻui pē. Fakamamahiʻi moʻui pē ʻa Saula. ʻA e toʻo fakamāʻopoʻopo e mafai ʻo ʻave kia Tēvita. Pea ke fakatokangaʻi, makatuʻunga he hā, koeʻuhi ko ʻene foʻi talangataʻa ko eni. Pea atu ke fakaʻauha kotoa e kau haʻa ʻAmaleki, ʻalu ia ʻo fakahaofi ʻa e fanga pulu sino lelei, mo e fanga ʻasi, mo e fanga sipi sino lelei, ke fai ʻaki ʻene feilaulau tokua kia Sihova. ʻO feilaulau atu ʻaki kia Sihova ʻa e pulu, pea mo e sipi, naʻe ʻikai tokanga mai ʻOtua ki he pulu mo e sipi, tokanga mai ia ki hono loto, ʻa ē ʻoku ʻuhinga e veesi ʻuluaki, ko e koto vaitaki ʻa e loto ʻo e tuʻi, ʻe ala Sihova ki ai. Ko e mahuʻinga ia, ko e konisitūtone, ko e faitotonu. Ko e hā e foʻi pea, foʻi naʻe, foʻi ʻoku ʻa e ʻOtua, pau ke ke fai ʻe koe. Ko hoʻo hē pē ka pehē mai naʻe, ka ke ʻoku atu koe, ko e tautea ia ʻo koe. ʻOku sio ki he mahuʻinga ko ē ʻo e konisitūtone. Ko e mahuʻinga e konisitūtone ko e faitotonu. Pea mo e ʻofa ʻOtua. He ko e ʻofa ko e uho ia ʻo e ʻOtua. ʻA ē, ko e uho ia ʻo e ʻOtua ʻa ʻofa. Pea ʻikai ngata ai, naʻe iku foki hono fakaʻauha ʻe he ʻOtua e hako talangataʻa. Ko e matahihiki mo e loto fielahi, naʻa ne tūvao ʻa e angahala ʻoku hala. Ko e hoko hake ena ki he foʻi angahala hono tolu. Ko e tuʻi pē mo ena, ko e tuʻi ʻiloa Nepukanesa ʻi Pāpilone. Ko e tuʻi lahi eni. Mo ongoongoa. He naʻa ne pōlepole ʻi hono fuʻu empire, hono fuʻu puleʻanga, ka ko Pāpilone. Ko e hā e meʻa naʻe hoko ki he tuʻi ko eni? Houhau e ʻOtua ʻia Nepukanesa. ʻI he hā? ʻI heʻene toʻo ʻa e nāunau e temipale, ʻa e ipu, mo e ngaahi meʻa ʻo e temipale, ʻo ne fai ʻaki e ʻutu uaine pea ʻi heʻene pāti mo ʻene konā, fai e ʻū talangataʻa kotoa ko ia. Fai ia ʻe he tuʻi ko eni ko Nepukanesa. Ko e hā e meʻa naʻe hoko? Kapusi ʻe he ʻOtua. Hanga he ʻOtua kapusi ʻa Nepukanesa. Hanga he ʻOtua kapusi ʻo fekau ke ʻalu ʻo nofo fakataha pē mo e fanga monumanu he vao. Naʻa ne kai mo huku ai. ʻO hangē ha pulu, kae ʻoua ke ne ʻilo ʻoku ʻi ai hono pule, ka ko e ʻOtua. Solo, ko e haʻa tuʻi ko eni ʻe tolu ko eni. Ko Solomone, naʻe ʻosi mātā naʻe meʻa taha mo e ʻOtua. Naʻe falala e ʻOtua ki ai. ʻO foaki e koloa mo e poto mo e ongoongo. Hā e meʻa naʻe hoko, ko e ikuʻanga ena ʻo Solomone ko e talangataʻa. ʻOku malava pē tangata kuo vāofi mo e ʻOtua, ke toe foki ia ʻo kai mo huku. Ke toe foki ia ʻo moʻui fakafepaki ki he ʻOtua. Pea ke fakatokangaʻi e ikuʻanga ko ia ʻo King Nebuchadnezzar. He ko e fuʻu fonua ʻiloa Pāpilone. Ko e fuʻu empire ʻiloa Pāpilone. Ko e ikuʻanga ena Pāpilone. Ko e ikuʻanga ena ʻo Nebuchadnezzar. Ko hono kapusi ʻe he ʻOtua fekau ke ʻalu ʻo nofo he vao. Pea ʻe kai mo huku ai, kae ʻoua kuo ne ʻilo ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua moʻui. ʻI he taimi pē ko ē naʻe ʻilo ai ʻe Nebuchadnezzar ʻa e ʻOtua, ko e taimi ia naʻe toki fakakake ai ʻa hono puleʻanga ʻi he ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻo māmani. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku hoko ʻi he ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻi māmani. Puleʻanga fakatuʻi kotoa pē ʻi māmani. ʻOku ʻi ai pē hono tautea ʻona. ʻOku ʻi ai pē hono faʻahinga tautea ʻona kuo ʻoange ʻe he ʻOtua. ʻO makatuʻunga ʻi hono liʻaki ʻo Sihova. Ko e ngaahi fakamatala ia ʻo e mahuʻinga ʻo e konisitūtone ko e faitotonu. Solo, ko e palopalema kotoa pē ʻoku hoko mei he fonua, mei Tonga, kuo ʻosi molokaki mai ʻa Tonga ia ʻi he natula kotoa ʻo e houhau ʻa e ʻOtua ki ʻIsileli. ʻA ia naʻe fou ʻa ʻIsileli. Pea ʻoku ʻosi fou mai ʻa Tonga ia ai. Ko e ngaahi faingataʻa naʻe tuʻu hokohoko mai ʻi he tsunami, hoko mai pea mo e pā ʻa e moʻunga afi, hoko mai. ʻOku ʻikai ke fakatokangaʻi ʻe he kau Kalisitiane, ko e lea mai ia ʻa e ʻOtua. ʻOku lea mai ʻOtua, ʻoku ʻi ai e ngutu tapu mo e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e ngutu ʻo e ʻOtua, ʻoku lea mai ai. Pea ko e ngutu ʻo e ʻOtua, ko ia ia ʻoku talangofua ki ai ʻa natula. Tapu pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko hono ngutu, ko ia ʻoku fakaongoongo ki ai ʻa natula. ʻA e ʻunivēsi, ʻa e faʻunga, mo e makatuʻunga ʻo e fonua. Ka ko e meʻa kotoa pē, ʻoku pule tāfataha pē ʻa Sihova. Ko e natula ia, kau kiʻi lave pē ʻo fakamāʻopoʻopo ʻeta polokalama kuo ʻosi ʻeta taimi. Ko hono fanga kiʻi analyze ʻo hifo pē eni ia ʻo e mahuʻinga. Ko ia ʻo e foʻi veesi, ko ē naʻa ku lau atu mei he Tohi Tapu. Ko e natula pē foki ia ʻo e vai, ʻoku taki ia pea mei ʻolunga ʻo tafe ki he potu māʻulalo taha. Pea ko e tafe ʻa e lao, pea mo e konisitūtone, ʻe kamata ia mei he finangalo ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai kamata meia Tupou Ono. ʻOku ʻikai ke kamata meia Tupou Ono. Ko e meʻa kotoa pē ʻa Tonga. Kuo ʻosi tuku ia. ʻOsi fanofano ʻa Tupou ʻUluaki ia. Naʻa ne hanga ia ʻo foaki ki he ʻOtua. Ke pule ʻOtua ʻi he tangata, ʻi he koloa, ʻi he kelekele, ʻi he tauʻatāina, ʻi he moʻui, ʻi he mahaki, ʻi he meʻa kotoa, ʻi he poto, meʻa kotoa pē ʻosi foaki ia. Pea ko ʻetau nofo, ʻoku tau nofo pilīsone ki he ʻOtua, ʻi he mahuʻinga, ʻe taimi, pea ko ia pē ʻoku fie tauʻatāina. Ko ʻene pau ke ne tali ʻa Sīsū. Tali ʻa Sīsū ka ke tauʻatāina. Tali ʻa Sīsū ka ke moʻui. Tali ʻa Sīsū ka ke poto. Tali ʻa Sīsū, meʻa kotoa pē. Ko Sīsū pē ʻa e meʻa kotoa. Pea ke fakatokangaʻi leva, ʻa e foʻi veesi ko eni fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻeta polokalama. Ka ko e loto kotoa pē ʻe fua ʻe Sihova. Ko e meʻafua totonu ia ʻo e konisitūtone pea mo e lao. Fuʻu lahi ʻetau talanoa lao ʻatautolu. Pea te tau fakafekiki, pea te tau kē, pea te tau tau. Te tau iku tautolu ʻo tau. Naʻa ta lave foki he polokalama, ʻi he taimi naʻe aʻu ai ki he tuʻunga, naʻe tō ha fuʻu loa ʻi he Fale Alea, ko ha taha, tokotaha naʻa ne pehē loka ʻa e matapā. Tau aʻu atu eni ke hoko atu ki ko eni, mahino naʻe ʻi ai ʻa e fehulunaki ʻi he ka Ko e meʻa kotoa ko ia ʻoku ʻikai mamaʻo ia mei he fokotuʻutuʻu ʻa Sihova. Kapau ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua, ko e fehulunaki ko eni ʻe kau lelei ki he fonua, ko e ʻuhinga eni ʻe fakaʻatā ai ʻe he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe fai ʻe ha taha, taʻe kau ai ʻa e ʻOtua. Pea ko ʻetau tafoki pē ʻo tuhu ki he tokotaha ko ē, tuhu ki he tokotaha ko ē, tuhu ki he tokotaha ko ē. Ka ko hono fakamāʻopoʻopo Solo, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha mafai ia ʻo ha taha ki ha meʻa te ne fai, taʻeʻataʻatā pe taʻekau ai ʻOtua. Ka ko e ngaahi fehulunaki kotoa pē, ko e ngaahi meʻa ʻoku fokotuʻutuʻu pē ʻe he ʻOtua, ke tau molokaki atu ai, ke kumi e tauʻatāina, melino mo e feʻofaʻaki. Solo, ko e kātoa ia ʻeta kiʻi polokalama ʻi he ʻaho ni, kaveinga mei he tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. Ko e konisitūtone, ko e faitotonu. pea mo e ʻofa foki ʻa e ʻOtua, ko e uho ia ʻo e konisitūtone. Ko e uho ʻo e konisitūtone ko e ʻofa. He ko Sīsū Kalaisi, makatuʻunga ʻene hifo mai. Naʻe hifo ke fakaaʻu mai e ʻofa ʻa e Tamai maʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Pea ko e founga ko ē te tau maʻu ai e ʻofa fakaʻotua, ko ʻetau faitotonu, ko ʻetau tauhi e lao ko ia ʻa e ʻOtua. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē, mou afea tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. ʻOfa atu kiate koe Solo, pea mo e polokalama, ʻofa ke tāpuakiʻi kitautolu ʻaki e melino fakaʻotua, pea ke tāpuakiʻi ʻaki kitautolu e maama fakaʻotua, ke tau aʻusia ha Tonga manakoa, kau tūʻaʻeiki ʻofa atu. Mālō ʻaupito Solo. Mālō ʻaupito Faifekau, fakamālō atu he lava lelei e polokalama Fafangu ʻo Saione ki he ʻaho ni. Fakamālō atu e kāinga hoʻomou muimui mai heʻetau polokalama mo e fakaafe. Mou toe meʻa mai pē he taimi tatau uike kahaʻu, ka mou meʻa ā.